Hadirin, inilah dia pertunjukan yang cukup spektakuler dari kami, tentunya Teater IFKA, Ikatan Pemuda Kreatif Paninggilan, dengan bangga mempersembahkan sebuah drama komedi kali ini dengan para pemain Maul sebagai Ki Dubro, Arif sebagai Curong, Ferry sebagai Congor, Wahyu sebagai Wahyu Subuh, Iwan sebagai Boy atau Boyor, Nisa sebagai Hajah Halimah, Mustari sebagai Haji Sabeni, Yanti sebagai Benowati, Neneng sebagai Encun, Bang Oken sebagai Kadul, anak-anak nyuci dibantu dengan anak-anak nyuci. Sutradara dan pengatur lakon Oking Mahendra, pengatur dan penata musik Neng Ara dan Neng Linda. Kali ini dengan bangga mengambil judul Salah Comot. Selamat menyaksikan. Di Dubra saya punya nama. Memperkosa, merampok, mencuri itu kerjaan saya. Udah sekian lama Ki Dubro mau gerakin badan. Apa jadinya? Hidup besar. Capek banget gua. Siapa yang dulu? Lah bukan main, saudara. Biar begitu doang juga. Capek banget. Udah sekian lama Ki Dubro punya anak gua. Dan sekarang Ki Dubro Dulu ke situ. punya anak gua. Pengen tahu bagaimana itu pengabaran dia. Beda. Kalau begitu Ki Dubro mau kami dulu. Bapak. Begini cakep banget ya? Oke. Ayo, begitu dah. Tapi emang gondok tau gak? Udah, ah, ini ya. Ah. Laki namanya Haji Sabeni. Ada kayaknya doang. Kalau disuruh nyampur sama Pak RT Guminto, nggak pernah mau. Udah dari surat, ya. Dari orangnya Pak Guminto langsung ke rumah, nggak pernah mau. Nggak pernah mau nyampur dari anak RT. Nggak pernah mau. Ya, ya kalau dia mati, siapa yang gosok? Emang gitu, punya anak aja doang. Nah, terus bagaimana, Bang, kalau nggak digotong? Gimana ya? Itu manusia, bukan hewan. Ah, kalau sekarang mah kalau orang Pak RT ngajar mah wajar ya, namanya juga Pak RT kan kepala lingkungan, harusnya dia mau gitu ya. Emang kesel banget. Wah, mana lagi malah. Iya. Itu, Bang. Ini. Apa sih? Dari subuh sampai maghrib, dari mana aja baru pulang kerja, katanya apa? Lah kan lu tahu. Gua baru pulang kerja, Ono. Lu lihat nih, gua bawa apaan? Gak ada apa-apanya, bohong. Ini duit limit, buset dah lu. Gua pulang kerja bawa duit banyak. Lu orang lihat gua mobil 5 biji. Haji Sabeni. Orang kaya yang 7 kali 7 turunan, tanjakan 7 turunan. Bang, ini ya bilangnya. Tadi Pak RT butuh kok ke rumah. Apa? Bang, ini ya, Bang, jauh banget, Bang. Bang, Bang, Bang. Iya. Bang, bagaimana mau kena? Bang, katanya, Ya apa? Pak RT butuh ke rumah. Abang sudah diajakin ke lingkungan RT nih kayak arisan, ada orang ngelawat, apa aja tuh bawa lingkungan. Abang nggak pernah nyokok sampai orang bilang begini sama ini ya. Oh, itu abang mau lembut apa orang sih kok? Apa? Takut bener kena matahari, tapi begitu. Jadi ini tuh undang buat arisan. RT Guminto Iya, Bang. undang gua arisan. RT kita. Kalau gua orang kaya nih, Nek. Undang arisan begitu. Gua mah duitku banyak. Undang begitu duitku jangan, duitku banyak nih. Ya ilah ilah. Bang, Apa sih? tetap aja yang orang kaya. Kalau ada apa-apa yang babaran juga tetangga sama kepala RT juga, kepala lingkungan. Bahkan depan semua tahu gua siapa. Apa? Gua di sana orang kaya. Duitku banyak. Lu mau duit gua? Gua dengerin nih ya. Gua punya lagu buat abang. Apa? Coba dulu. Nih, lagunya nih, dengerin. Biarkanlah pernah, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat Apa sih orang lu? Kalau bini ngomong benar, gua begitu mulu adanya. Anak kenapa lagi kembali? Kalau anak ada kasih di pulang begitu, silakan boleh bang buat ngajarin dia ilmu bela diri. Ya dia mah kan terlalu baku begini. Ya orang lain juga tempat lima orang. Tapi kan mau coba. Tuh, denger nih Mas Pipa. Dari tadi udah aku perhatiin pada bercanda aja. Kalau saya, Aku nyelamer, nyelamer, main Lu, Yaudah deh, gimana kalau berdua aku bikin kita? Lu dari mana emang? Oh, sama aja. Anak yang Haji Sabeni, Pipa. Iya, aku tahu. Pipa. Gua ada denger lu katanya latihan main silat ya? Kan Pipa yang masukin. Gua pengen coba. Lu kemana punya kekuatan? Jadi Pipa pengen mencoba. Gua bisa pengen lihat kekuatan. Pipa pengen tahu permainan. Oh, pengen tahu, gua pengen tahu. Baik, Pipa. Tunjukin. Oh, Musrik. Eh, ini Pipa ya. Kan, kalau dimasak apa ada pecah itu tadi. Apaan? dia punya kekuatan. Bang, belum tak kalau mati, komisi Yasmin apa silat gitu katanya. Biar lu kan silat anak-anak. Lu masih pengen gua mati lu ya? Lu mau doain gua mati lu mah. Gua ajar. Namanya manusia pasti mati, abang. Lah gua tahu nih. Lah, Sabar, memang sabar. lu nggak boleh ketemu gua. Bocah, Sabar. tapi mau makan ya? Aku lapar nih, Mas. Bener. No, Mak, kita hebat sama lu. Mama sakit, kira lu kan kuat. Rendang gemuk doyan. Doyan. Pecah banyak lo. Wah, apa lagi? Tuh, anakku mah hebat. Tuh, rahangnya kuat. Haji Sabeni anaknya. Perbuatan gua kan. Udah bang, capek. Udah makan yuk, makan yuk. Yuk, udah. Makan udah, ada pecak buaya. Wahyu apa Haji? Wahyu, Wahyu. Yo, yo gamblang. Pengen tahu. Senyumnya, sama uangnya sih yang jelas ya kan? Udah lama gak ketemu Awang deh. Beda kangen. Gimana kalau Wahyu ya? Waktu itu lu bego, setiap pulang jam 1 lu kemana lu bego? Gua nggak percaya lu. Kayaknya rame banget tuh ya. Gue denger dari belakang kayaknya rasa ada apa sih? Bang! Hah? Bego bangun, cepet sama dia bang. Lihat bang, bang, di sini. Perawan aku-akunya bang, pulang jam 1 batalnya bang. Itu mah, pantat lu ngapa itu? Oh, belum bantal. Bang, walaupun gua orang susah nih bang ya bang, gua nggak mau bang harga diri gua diinjek-injek sama orang bang, karena anak gua udah begitu duluan bang. Ah, malah jadi bubur pendekan sih. Enggak begitu, Bang. Ini. Gua ngomong aja. Gua ngomong aja, ini lagi ada apa? Bang! Apaan ya, Bang? Itu, Bang, ya Allah, kenapa sih? Bajunya kan dari kemarin begini-begini mulu, biasanya Ngaku aja, ngaku. Biasanya makin baju kecil, sekarang gede nih. Kayak gini, waduh. Lu jangan ngamalin gua. Bang, Udah berapa bulan? Bang. Bang, ya Allah, nggak begitu ya Allah. Sumpah pakai bawa nama Allah, bukan apa gue. Bang, Bang, gua nggak percaya banget sih. Bang, pokoknya gua nggak redo bang kalau anak gua begitu duluan. Bapak, bapak percaya, Bella ibu mama begitu orangnya. Gua nggak percaya, misalnya kalau caranya begitu. Heh, kan kemarin bang katanya nganterin dulu ya ke sono no kerja di kelurahan kan. Itu pulang malam bang jam 2 emang ngapain bang? Nih, Nah. Bapak, gini, Beno jelasin. Beno pulang malam karena nemenin Awahyu, silat, latihan. Wah, yang mana sih? Awahyu, Yang mana sih bocah? anaknya Haji Sabeni. Orang mah. Makanya orang mah jangan melancong Beno. Makan cerita, lu mah jadi orang. Aduh, ih. Kalau begini mau dilemparin ke pisang menurutku. Terus kan Bang, bang. Beno. Mau marah-marah mulu dah budaknya. Kehidupan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan khayalan. Karena perpisahan ini telah terobati, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang ku Apa Beno? Ah, Wahyu. Apa Beno? Beno, angkatan duit. Iya, Beno juga. Iya, ini. Tuh. Bentar ada aja. Buat Beno. Tuh, Beno ambil. Ah, mana aja. Ah, tapi dia ini. Lalu. Kemana aja sih? Besok aja. Sama aja kangen. Beno kenapa sih? Tadi aku perhatiin kok banyak sedang kurang juga. Jadi begini, Beno tuh habis dimarahin sama emak gara-gara suka pulang malam. Oh, Beno habis dimarahin sama emak? Iya. Gara-gara pulang pulang malam? Iya, padahal masih Wahyu. Emang emak nggak tahu kalau malam kita ngapain? Kan kita nungguin truk gitu. Beno di sini. Beno di sini. Jadi lagi mana? Beno? Jadi Beno itu Gara-gara pulang malam. Iya. Itu kalau datang makanya suka bawa makanan, biar emak tuh mau ngecek. Nah, kalau kemarin itu kurang. Ya kurang, dia kayak gitu suap, disuap. Main bakar kek. Dia belum tahu A kali ya. Udah kalau kayak gitu, besok temenin Beno aja yuk rumah. Beno mau ngapain ke situ? Duit Beno ini 2.000. Dasar mata duitan lo. Oh, lagi dong. Yaudah Beno, yaudah Beno mau nyuci dah ya. Besok kita ketemuan aja di kali ya. Ah, yaudah dah kalau begitu. Tapi sebelum Beno pergi, ada apa buat Beno? Apa itu? Paling kita burung gelatik, gelatik berteman burung kenari. Iya. Abang lihat wajah Beno begitu cantik, cantik bagaikan bidadari. Ya udah, ayo kita pergi yuk belakang. Belakang, ayo. Thank mulu. Utang banyak. Baik, kalau begitu saya menunggu bos saya datang ke rumah, katanya dia mau datang. Saya akan ngopi dulu. Cium tangan lu sama gua. Cium tangan. Tungguin mas kita dulu. Ki Dumo. Dulu. Bukan dia. Bos kita kagak datang-datang ini. Mana dia? Hei, hei, hei. Siapa lu? Lu siapa? Lu gak kenal gua? Kagak. Gua bos lu bego. Tapi lu bos gua. Lah gua bos lu. Si Dudo. Lah iya. Masya Allah. Woi. Cium tangan. Iya namanya si Dudo. Nah iya. Gue namanya si Dudo. Lah iya gua. Bosin temen gua. Lah iya gua. Bosnya jelek banget. Coba gua kalau emang lu Ki Dudo, gua pengen tahu lu punya permainan. Lu mau tahu gua punya permainan? Ya jelas. Ada gua kekelahi ceritanya. Nih kagak. Gua pengen tahu lu punya permainan. Kalau emang lu Ki Dudo. Lu mau tahu gua punya permainan? Ya iya. Lu lihat nih. Iya. Gua sih paham. Siapa yang gedein bangku? Ah, jangan bilang dewek itu bangku. Siapa yang gedein bangku? Bangkunya punya kaki. Gedein. Gua bilang bangkunya punya kaki, bos. Ya emang nggak pernah kaki lu goblok. Eh, gua duduk. Jadi, ini dalam rangka apa, bos? Ambilin gua minum. Si abang kemarin. Dia udah balik-balik. Mana bocahnya? Si Rama tadi marah sini baru balik-balik nih duduk. Emang jaga lu jadi anak gua. Mana bos? Ini ulang, ulang. Woi, ya. Ada apa lu datang kemari? Jadi begini. Ada apa? Ada apa? Kok datang kemari? Nggak biasa-biasanya apa kemari? Jadi begini apa gunting rambut? Gua punya kerjaan buat lu berdua. Gua mau ngajak lu ke tempat orang perawan lagi pada mandi. Enak tuh dianya. Bukan lagi, bukan besok kata lu. Kapan, Bos? Sekarang. Gua mau kita berangkat sekarang. Kapan? Sekarang. Hah? Sekarang. Kapan? Oke, Bang. Udah, udah. Udah. Gua punya kerjaan buat lu. Lu sini. Bentar parah lu. Kapan, Bos? Gua mau ngajak lu ke tempat orang perawan lagi pada mandi. Oh, di desa sebelah. Anak perawan cakep-cakep. Gua ada yang begini, Kak. Lu apaan? Ya Allah, Kapan ini kita berangkat, Bos? Sekarang juga kita harus berangkat. Sekarang. Nah, sekarang. Baik, kita berangkat kalau itu. Nomor, baik. Ini kita punya tugas dari bos. Kita suruh nyari perawan. Pikir kali banyak. Itu dia, ayo kita demen. Gimana kalau nyari kita berangkat? Baik kalau gitu, Mas. Ayo buruan kita berangkat. Dulu, perawannya namanya siapa? Lantar dulu. Ntar gua kasih tugas lu itu mah beda lagi. Oke, Sekarang mah kita susulin dulu itu tempat. baik. Oke, kita jalan. Jalan. Ya Allah, remang-remang ini. Dia udah goblok sama mati nih. Please move body, my baby. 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 What? Main apa? Gua si Koya. Ngapain lu numpang di sini lo? Numpang sini. Enak aja kita dikatain. Jangan tahu, emang kayak gitu. Cowok bukan, cewek bukan. Ini pedes banget. Kebetulan nih. Ngapain sih sekarang? Gue mau nanya Beno. Apa? Oh bener lu pacaran si Wahyu? Kenapa? Ya lu Beno eh. Dari mana demennya dia malu, body lu aja lempeng bener. Dia kata gue lempeng, dia sama gitu. Kalah. Enggak. Apa? Sejak apa itu pacaran sama dia? Bang. Eh, iya. Beno, Beno. Betty kenapa? Apa lu parah lu marah-marah mulu? Oh, kenapa dari sampah? Mana aja lu mangkap ya, jadi lapak lu ya. Ajar lu ngomong deh ya. Nah, itu aku kan jidat begitu. Ini lah kayak kita kali gue. Lu ngapain bareng kayak lu paling licin, lu paling licin sama lu. Udah gua licin ya. Licin, gua udah sama lu. Bukan dia. Siapa yang bikin lu? Nabila, Nabila. Ya Allah. Di, Nabila, pulang, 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 pulang udah malam pulang. Gua kunciin ya. Bener kata bos. Nggak benar nih, Pak. Iya, bisa cepet-cepet lagi. Pokoknya, kalau mau tahu, Mau bang, mau bang. Kapan, Bos? Sekarang ini kita culik. Pokoknya gua tunggu rumah. Lu culik yang namanya si Beno. Yuk. Tapi lu tahu loh, yang namanya Venom mukanya gimana? Gua kagak kasih tahu. Baik kalau begitu, kita culik aja nih. Yang namanya si Venom, tapi kita nggak tahu mukanya gimana. Baik, yuk. Baik, kita lakukan ini. Kita melempar ke belakang. Baik. Jelas terus. Iya, robek. Weh, dia temen gua, weh. Siapa nama lu? Beno. Bene. Tuh, namanya Benen, bukan Beno. Ngaruh dikit. Ngaruh. Hei bos, Apa lu? lu lihat, gua punya bos. Lu pengen tahu bos? Gua pengen tahu. Ini hari gua buka. Buka. Gua yakin deh punya gua yang ini namanya Beno. Tuh bos. Lah itu namanya Beno bos. Gua nyuruh nyari yang namanya Beno. Lah ini, Apa ondel-ondel bandol? terus gimana bos? Gua nggak tahu. Lu nama lu siapa? Benny. Tuh, saya nggak mau bilang sini. Berarti kita salah bos. Nggak salah bego. Haji Beno, itu kata bos salah. Lu yang salah. Ini gerak. Lu jangan bayolan. Lu berdua kerja ada yang benar. Terus gimana bos? Yang satu anak tim lu bawa. Yang satu lagi modelnya ke belakang masjid. Aja kalau gue udah mangkal berdua lu. Bego deh. Bos gua. Pangeran. Buruan. Lebih gua mulu masalah. Goceng deh, goceng ya. Goceng. Cepat, cepat. Wah, itu kan mata. Buat apa? Tuh. Wes. Lu aja nggak keberes. Gimana nih? Pokoknya hari kita berangkat, kita culik yang namanya si Beno. Baik, kalau begitu, Bos. Lu mau kan ikut gua culik yang namanya si Beno? Mau lah, duit. Bisa orang. Kalau mau mau Siapa lu? Nih lu kenalin anaknya Haji Sabeni, Wahyu Subuh, orang terlanjur kaya. Santai aja. Eh, apa lu? Lu yang namanya Benen. Eh, Benen. Hidup, bro. Lu jadi bos gua, bego banget sih. Lu namanya hidup, bro. Iya, kenapa? Kasih tahu. Lu kasih tahu pacar gua. Mau apa lu? Hei, gua dengar-dengar, woi, kok manggil-manggil bos gua mulu perasaan? Ngambil lu, lagunya ke depan rumah. Macem-macem dia. Dia belum tahu kali mainan lu ya. Lu kasih tunjuk dulu. Hei, gua kasih tunjuk. Eh, Tom. Lu mah bocah keulan diem-diem bae. Tenang, biar gua. Bocah keulan lagi Ini Rondir. ngelawan lu. Nih, gua tanya nih punya siapa nih? Gua nemu di kali tadi. Itu punya gua, Bang. Jangan-jangan emang lu yang nyurik pacar Emang gua. gua yang nyulik nama si Peno. Kurang asem. Sekarang lo mau apa, Bang? Lu jabanin. Ya, jabanin gua. Buset. Eh, Bang. Gua punya pantun nih buat gua, Bang. Baik. Pantun. Beribu-ribu pohon bambu. Eh, Bang, beribu-ribu pohon bambu, titik melik. Eh, Bang, berapa banyak lu punya lagu? Nih malam gua lawan. Baik. Lu balas. Kancil bukan sembarang kancil. Anak kancil makan pete. Lu aja bos yang ngomong. Pengen tahu gua punya jurus? Iya. Jurus bukan jurus. Lu pengen tahu gua punya permainan? Ya udah, gua Hei, woi. Tuh, buset dah. Udah. Apa lagi coba? Satu, Bang. Biar gue ngadepin yang begini. Lu mau ngelawan gua? Gua mau ngelawan lu. Bujuk buset, Bang. Baik kalau gitu, kalau lu mau ngelawan gua, Bang. Nih. Oh. Oh. Woi, woi, oh. Woi. Air, gua bilang kemarin. 100.000, Bos, woi. Bos, Apa? gua baru ingat, Bos. Dia kan yang waktu itu main dikeluarin main golek yang cakep, Bos. Lu takut? Takut, Bos. Gua kalah kebanting. Ilaha illallah. Gua jadi dong gue. Yang mana yang namanya Gio? Gua orangnya. Eh, lu mau lawan gua. Lu balik ngajak gua. Eh, lu lawan dulu anak gua, gua. Woi. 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 Mana, Bos? Kita bakal berdua, Bos. Sekarang lu mau apa? Hei. Mendingan lu balikin pacar gua. Gua kagak mau. Woi, lu balik. Lu temen gua bego. Oh iya. Woi, mana dengan Mirat? Hei, Mirat. Sebelum pacar gua balik ke pangkuan gua gak bakal merah. Sekata-kata lu ngomong. Itu gua ngerawatin si Beno sampai pantat lu gitu lu. Baik lu. Coba Bang, bisa bentar. Ini tempat sini. Bos, kasih dia pelajaran, Bos. Lu kan musuh bego. Oh iya, musuh. Eh bang, baju lu merah, bang. Celana lu merah. Tapi saya udah marah. Lu kalau ngomong yang bikin gua marah. Lu mau udah kan gua darah. Hei, Bang. Baju hitam celana hitam, boleh kita satuin warna benangnya. Lah iya. Kalau di hari kita mau berantem, kita tentuin siapa pemenangnya. Lah boleh. Eh bang, nih golok dari Ciomas, gagangnya besi bergelang emas. Lu kalau ngomong jangan bikin gua panas. Mau lu kucing anjing yang nanas. Sembarangan. Hei, golok gua nih, lu kenalin namanya si Utek-Utek Ugel. Nih, Golok namanya utek-utek ugal. goloknya panjang, gagangnya bugel. Lu kalau ngomong jangan bikin gua pegel. Lah terus, Mau yang pala lu gua penggel. eh bang di sini kentang, di sini kentang. Rendang sepikul gua bagi tiga. Di sini nantang. Lah, gua juga nantang. Lah gua pukul. Tuh, gua jaga. Thank Oh, Beno mana orangnya kayak gimana sih? Di Beno. Lah itu gua ini dia ada. Eh, lu hebat juga bisa ngelawan dia. Ah, anak siapa dulu? Anak ini. Anak itu disamperin. Lu jadi lupain gua. Eh, Tong, enaknya dibawa kemana ini orang? Pak RT atau polisi? Ini lo, mana lo? Mana orangnya? Kita dudukin tadi. Emang ini bocah nih. Ini anaknya dibawa kemana ini, Tong? Polsek mah. Lalu kagak mau dibawa ke kantor KUA lu diem dua? Ya mau. Ini kita bawa kemana nih dia nih? Bawa ke kantor polisi. Sekarang nih bang. Bakarin dulu kali bang dikit. Mampus kali bang. Lu berani-berani lu udah ketangkep. Tadi lu takut sosokan bocah. Eh, bocah begini. Baik, demikianlah tadi dari kami untuk hadirin sekalian. Semoga terhibur. Terima kasih atas perhatian dan.